Posachedwapa tikupatsirani zimene wayankhula Sameer Suleman komanso Arthur Peter Mutharika mu mzinda wa Blantyre lero lino pamene akuchita ma whistle stops. Amene afuna kuwombola Malawi, mpulumutsi wafika pamalo pano. Chama Apita woye! DPP woye! President woye! Amene akufuna kupita ndi mavuto okuwe. Apita woye! Nonse muli bwanji? Ine ndibwino kwambiri. DPP oye! Toyamba ndikuti nonse, happy new year, happy 2025. DPP oye! Tithokoze Mulungu kuti ife tonse tafika 2025. DPP oye! 2025 ndi chaka chofunika kwambiri. DPP oye! Mukudziwa chifukwa chake kuti 2025 ndiyofunika kwambiri? DPP oye! Ndikuti pa 2025 inu ndine tikupita mboma. DPP oye! DPP oye! Choncho ndiyosenda kwambiri. Ine ndabwera kuno kuti ndikuone, kuti kupasani moni wako, ndicheze pang'ono. So ine ndakuswali kwambiri. DPP oye! DPP oye! Inenso ndikuziwa kuti munandisowa kwambiri. DPP oye! Koma tsopano ndabwera, ndikhala ndinu tsopano mpaka September 16. DPP oye! DPP oye! DPP oye! Kuyamba kuno zifika kuno kwathama, zifika zinthu zavuta, zinthu zavuta. Twati ndi boma loipa kwambiri, ndi boma logunda kwambiri, local government. Ndiye ndikupemphano ndine kuti pa September 16 tichose boma limene. DPP oye! Ndiwauze kuti inu ndine pa September 16 ipita kuja ku Kamuzu Palace, kakomola makhombaja iboye ukuti sekulani khomo, ife tikulowa. DPP oye! Inu tulukani tsopano, nthawi yanu yatha, renti yanu yatha, tulukani tsopano, adadi akubwera. DPP oye! Ine lero ndikuyenda madera osiyanasiyana kuno ku Blantyre, nthawi ino kumpoto kwa Blantyre. Ndikazabweranso nzapita kumwera kwa Blantyre kuti ndizungule Blantyre yonse. DPP oye! Chifukwa inenso ndi mwana wa ku Blantyre kuno. Ine nakulira kuno ku Blantyre, kuti ngwangwa, komanso ndimakhala kuno ku Blantyre ku Nyambadwe. Simmaziwa, koma myaka kapena miyezi 6 toto ndimakhala kuno ku Blantyre. Choncho ndine m'bale wanu ku Blantyre. Ndindosama kamwe mukabira kundilandira choncho, ndikuti kwambiri. DPP oye! Mupitire ubale umenewu, mupitire, komanso tigwirizane kwambiri kulikonse. Munalembesa? Munalembesa? Amene simunalembese, mulembese mwezi wa mawa, mulembese kuti monse mukavote pa September 16, eh? Kuti tichose boma la nkhanza iyi. DPP oye! Ine ndini chisoni kwambiri, komanso ndiyokwiya kwambiri kuti ife a DPP tikumangidwa popanda chifukwa, popanda chifukwa. Samangidwayi iwoye zimenezo tisiye za Malawi ndi anthu onse. Malawi si a MCP yokhayi, ifenso ndi a Malawi. Indufuka muno wasikuyankhula zimene tikufuna. Debitoye oye, ndiye ndipemphe abusa Chakwera. Ndipemphe abusa Chakwera kuti boma lanu lisiye kuzunza Malawi, Amalawi akhale ndi ufulu, sabwere kunthaya chipani chimodzi chayi. Zimenezo nasa 1994, koma pa democracy pano munthu aliyense ali ndi ufulu kuyankhula, kuchita mademo. Debitoye yonke atakwera mulowe zimenezo, komanso musiye kulimbana ndine komanso ndi DPP. Iwoye, ine ndikupempha inu kuntchito anu, ndikulimbana ndi njala komanso mavuto amene ali m'Malawi muno. Ndiye ntchito yanu ndi imeneyo, osati kulimbana ndi anthu anga asogola chipani ayi. Zimenezo musiye. Choncho ndikuti zikomo kwambiri, ndikupita kutali, ndikuthokoza kuti mwabwera pano. Tizabweranso nthawi ina, koma mukonzeke nonse kuti pa September 16 mukavotera dade.